Nunatsinni meeraanerminni kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasut amerlapput. Inersimasut meeraanerminni atornerlunneqarsimasut ikiorniarlugit angalallutik katsorsaasartut 2013-imiit maannamut 500 sinnerlugit katsorsarpaat. Maannakkumut takusagut aallaavigalugit malunnarsereerpoq ilaana ituaqutaasimasoq assut. Qaqortumi siallorujussuarsimanera pillugu aamma takusassaqarumaarpugut. Uani sapaatip akunnerani Qanorooq kingulleq isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli aallarniuteqassaagut. Meeraq meeqqat atuarfianni tredje klassimi ingerlalluarsimanngikkuni taava meeqqat atuarfianni inaarutaasumik misilitsinnermini ingerlalluannginnissaa ilimanarpoq. Aningaasaqarnermut Siunnersuisoqatigiit misissuineranni tamanna erserpoq. Aningaasaqarnermut Siunnersuisoqatigiit misissuinerisa takutippaat meeqqat atuarfianni tredje klassimi ingerlalluarsimagaangamik syvende klassimi ingerlalluartartut. Taamaalillutik atuarfimmi inaarutaasumik misilitsikkaangamik angusarissaartartut. Tredje klassimilu ingerlalluarsimanngikkaangamik syvende klassimi ingerlalluarneq ajorput. Naggataarutaasumillu misilitsikkaangamik ilinniarfinnut allanut ingerlaqqinnissaminnut angusaat appasippallaartartut. Tassani atuartitsissutini kalaallisut qallunaatut kisitsinerlu pineqarput. Meeqqallu atuarfianniit 2010-miit 2013-imut naammassisut ingerlariaqqinnerat misissorneqarsimavoq. Ukiuni taakkunani meeqqat atuarfianniit naammassisut 3270-iupput. Taakkunani angusarissaanngitsut 1055-iupput. Angusarissaartut 879-iusut. Angusarissaaratik meeqqat atuarfianni naammassinikut 80 procentii sinnerlugit ulloq manna tikillugu ilinniagaqanngillat. Angusarissaarsimasullu 5 procentit missaannai ilinniagaqaratik. Meeqqallu meeqqat atuarfiat pitsaasumik angusaqarfigissagunikku siusissumik iliuuseqarfigineqartariaqartut siunnersuisoqatigiit isumaqarput. Qitornavit meeqqat atuarfianni tredje klassi angusarissaarfiginagu naammassiguniuk siunissami angusarissaanngeqatarsinnaavoq. Tredje klassimi atuartut angusarissaanngikkunik amerlanerit syvende klassimi angusarissaarnavianngillat. Ilinniarfinnullu allanut ingerlariaqqinnissaminut aporfeqalersinnaalluni. De vil ikke få en afgangsprøve eller en god afgangsprøve fra folkeskolen. Ikittuaqqat ingerlaqqissapput. Nunatta aningaasartuutaasa 20 procentii missaai ilinniarfinnut atorneqartarput. Nunanut allanut sanilliullugu amerlallutik. Naak meeqqat inuusuttullu ilinniagaqarnissaat anguniarlugu nunarput aningaasartuuterpassuaqaraluartoq 2015-imi nunatsinni 25-niit 34-nut ukiullit affai meeqqat atuarfiat qimakkamikkuli ingerlariaqqissimanngillat. Meerarlu siunissami taamatut inissisimaleratarsinnaanera siusissukkut takuneqarsinnaavoq. Tassa tredje klassimi angusaatigut. Det er så tydeligt, så tidligt. Siusissukkut takuneqarsinnaanera erseqqareqaaq. Tamatuma erseqqissarpaa siusissukkut iliuuseqartarnissaq pingaaruteqarluinnartoq. Meeqqammi atuarfianniit naammassisimasut ingerlariaqqittannginnerannut kisitsisit 2002-mili nikippiarsimanngillat. Tamannalu allanngortinneqassappat siusissukkut iliuuseqartoqartariaqartoq Torben M. Andersenip oqaatigaa. Ilinniartitsisut angajoqqaallu suleqatigiinneratiguunnaanngitsoq politikerilli aamma. Ja, men det er jo sådan set nogle konkrete initiativer i forhold Siusissukkut iliuuseqarnissamut suliniutit tigussaasut, soorunami ilinniartitsisut peqatigalugit, perorsaasut, atuarfimmi aqutsisut, aamma angajoqqaanik kaammattuinikkut suleqateqarnikkullu. Soorunami aamma nunami tamarmi naalakkersuinermi suliallit, kommuninilu politikerit. Politisk, men også kommunalpolitisk. Siusissukkut iliuuseqartoqarnissaanik oqariartuuteqarneq perorsaanermut ilinniartitaanermullu tunngasunut professorimit isumaqataaffigineqarpoq. Atuarfiillu aamma akisussaaffeqartut naqissuserneqarpoq. Først isepereerpata, Meerartagut atualeraangata persuarsiutigisaraagut. Aningaasaqarnermulli siunnersuisoqatigiit meeqqat pillugit siusissukkut iliuuseqartarnissamik oqariartuutaat perorsaanermut ilinniartitaanermullu professorip ilalernartippaa. Jeg er fuldstændig enig med Økonomisk Råd. Siusinaartumik iliuuseqarnerup pingaaruteqarneranik aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit oqariartuutaat isumaqatigilluinnarpara. Siusissukkut iliuuseqartarnissaq meeqqat atuarfianni ullormi siullermiilli aallartikkaangat pisariaqartoq aamma oqaatigaa. Aammali siusinnerusukkut soorlu meeqqerivinni pisinnaasoq professori oqarpoq. Jamen, det er meget vigtigt med en tidlig indsats, fordi det er Siusinaartumik iliuuseqarnissaq pingaaruteqarpoq. Pissutigalugu meeqqat atuarfimmi atugarissaarlutik suliaqarsinnaanissaat aamma ataatsimoornernut peqataasinnaanissaat pingaaruteqarmat. Tassa imaappoq atuartitsinerni ilikkagaqarsinnaassapput aamma imminnut allallu ilinniarlugit. Meeqqat inuuniarnerminni imaluunniit ilaqutariinnerminni ajornartorsiuteqarsinnaasarput. Siusissukkullu iliuuseqarnermi assersuutigineqarpoq meeqqat kisimiittutut misiginnginniassammata ataatsimoortillugit oqaloqatigineqartartut. Meerartattali siunissami malinnaasinnaallutik pissarssillutillu atuassagunik akisussaasut amerlapput. Soorlu angajoqqaat, perorsaasut aammali atuarfik. Men så er det rigtig vigtigt, at man samler de her børn. Taamaattumik meeqqat atuarfimmi ataatsimoortinnissaat pingaaruteqarluinnarpoq. Ilaqutariit kisimik akisussaasuunngillat. Aammali atuarfik meeqqat ilikkagaqarnissaannut akisussaaffeqarpoq. Meeqqalli pillugit siusissukkut iliuuseqartarnissaq eqqartorneqartillugu pisuutitsinnginnissaq pingaaruteqarpoq. Qanorli iliorluni aaqqiissuseqarsinnaaneq ajunnginnerutinneqarluni. Fordi det her, det handler ikke om at slå nogen oven i hovedet og sige, Uani naveersiniartoqanngilaq oqarluni. Ilissi ilinniartitsisut imaluunniit atuarfik iliuuseqanngippallaarpoq. Pitsaaneruvoq oqarluni. Uku kisitsisit pingaaruteqarput, qanorlu atuarfitsinnut iliorsinnaanersugut. Se på, hvad vi kan gøre på vores skole. Imakkip siulittaasua Carl Frederik Danielsen tamassa. Ilaasortasi tassa ilinniartitsisut. Ajornartorsiutit suut siumukkajuppaa? Ulluinnarni ajornartorsiuterpassuit ilaasortat siumortarpaat. Tassa inuiaqatigiinni pissutsit piviusut aallaavigalugu ulluinnarni takusarpagut atuarfinni. Ajornartorsiutit tassa qiterilluinnagaat tassaavoq inuiaqatigiinni ajornartorsiuteqarnerput, taavalu taanna aallaavigalugu aamma tarrarsortutut ilillutik atuarfinni atuartut taakku taamatut inooriaaseqarput aamma. Uani ilanngutassiami tassa oqariartuutigineqarpoq angajoqqaat kisimik pisuunngitsut, kisiannili aamma ilinniartitsisut uku pisussaaffeqartut meeqqanut ikiuunissaminut. Taamaaliortarpat? Tassa pisussaaffik uagut qimarratigisinnaanngilarput, soorunami aamma akisussaaffik qimarratiginngisaannarparput uagut ilinniartitsisuusugut. Kisianni tassa akisussaasoq tassaasoq nalunngilarput kommunini ingerlatsisuusut taakku. Kommunit atuarfeqarnermi ingerlatsisuupput. Taavalu aamma inatsisiliortut tassaapput nunatsinni tamani tassa inatsisiliortuusut taakku. Taamaattumik taakku inatsisiliortut akisussaassuseqarput kommunillu ulluinnarni ingerlatsinerat taanna akisussaaffigaat. Kommunit qanoq iliorsinnaagamik? Tassa pinngitsoornata iliuuseqartariaqarpugut ataatsikkut. Imaasiortariaqarpugut, pissutsit piviusut aallaavigalugit misissuisoqartariaqarpoq. Taavalu taakku aallaavigalugit aamma oqallilluta aatsaat misissuisoqareerpat. Naluarpummi ilinniartitsisut qanoq linjeføringisaminni taakku atuartitsinerisa kingunerisartagaat qanoq innersut. Kisianni aamma atuartut immikkut pisariaqartitsisut ikaliartortut taakku ulluinnarni aamma taakku initoorujorujussuanngornikuupput. Aamma ajornartorsiutit eqqarsaatigiinnaavillugit atuarfimukkaraangamik ilinniagaqarnissaminnik ilikkagaqarnissaminnilluunniit atuartut piffissaqartanngillat tassali eqqarsaatitik allamiingaarmata. Tassa ilinniartitsisoq atuartumut ilikkartitsinerissagini suut sakkut pigisariaqaramigit? Tassa siusinaartumik iliuuseqartariaqarpugut, atuartoq atualinnginnerani. Arlaatigut iliuuseqartariaqarpugut tassa nalunngilarput atuartoq atualinnginnerani aamma peqqissaasorpassuarnik amigaateqartugut. Taavalu aamma maani Kalaallit Nunaata sineriaani pissutsit imaapput assigiinngitsitaartorujorujussuarmik atugaqartinneqarput, suunik aaqqissuussaasunik ingerlatsiniaraluarnermi ilaannikkut ingerlatsissannginnami. Ilinniartitsisummi tassa susinnaappat? Ilinniartitsisut tassa ulluinnarni ilaannikkut sakkussaaleqillutik taavalu aamma ulluinnarni imatut sakkortutigisumik sunnerneqartarput nalinginnaasumik atuartitsisinnaajunnaartarlutik. Tassa ilinniartitsisut nukittunerusussaapput taava? Tassa ilinniartitsisut sakkussanik tuniorarneqartariaqarput taavalu aamma ulluinnatsinni unamminartut assigiinngitsut Kalaallit Nunatsinni ullumi ullutsinni takusakkagut sakkortoqisut taakkua naapinnissaannut sakkussanik tuniorarneqartariaqarput. Sivisunerujussuarmik oqaluusinnaajunnaaraluarpugut. IMAK-ip siulittaasua Karl Frederik Danielsen, qujanaq takkussinnaagavit. Royal Greenlandip siorna naatsorsuutimini angusaqarluarnini ukioq manna aamma attatiinnarpaa. Suliffeqarfissuup 2016-imut naatsorsuutaat aatsaat taama angusaqarfiulluartigipput. Aalisakkanilli suliffeqarfissuarmi suli ingerlalluartoqartoq suliffeqarfissuup ukiup affaanut naatsorsuutaani atuarneqarsinnaavoq. Royal Greenland 2016-imi akileraarutit ilanngaatiginnginnerini 335 millioner koruuninik sinneqartooruteqarpoq. Naatsorsuutillu kingulliit immikkoorutigaat qaammatinut 15-inut taakku naatsorsuutaammata. Qaammatilli ilassutaasut pingasut ilanngaatigigaluaraanniluunniit naatsorsuutitigut aatsaat taama angusaqarluartigaluni suliffeqarfissuup tamanna ilisimatitsissutigaa. Pingaartumillu raajanik saattuanillu nioqquteqarneq taama pitsaatigisumik angusaqarnermut pissutaapput. Raajanilli seernartulikkanik nipisaat suaannik pujuukkanillu tunisat aamma siuariartorfiullutik. Savat savaaqallu Neqiaassimut tunineqarunik kiilumut qanoq akeqassanersut kiisalu naatigianik naatitsisartut naatitaat tunineqarunik kiilumut qanoq akeqassanersut Neqiaasip savaatillillu peqatigiit suleqatigiissut SPS-ip akunnerminni kiisami isumaqatigiissutigaat. Savaaqap neqaa kiilumut 3 procentimik qaffappoq. Savaaraq ataaseq assigiinngitsunik oqimaassuseqartarmat assersuutigalugu savaaraq 10,5 kiilumiit qummut oqimaassutilik akisunerpaajugami savaatillip kiilumut 52 kroner 15 øre nassutigisalissavaa. Savap neqaa kiilumut allanngortinneqarnani 34 kroner 20 øreqartinneqassaaq. Savat angutikuluut ataatsimik ukiullit issuikkat tunineqarsinnaalernerat nutaarsiassaavoq. Taakkua kiilumut 36 kroner 50 øreqassapput. Naatigiallu Kujataani naatigianik naatitsisartut naatitaat Neqiaassimut tunineqarunik kiilumut 10 koruuneqassasut aamma isumaqatigiissutigineqarpoq. Inersimasunik meeraanerminni kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimallutik kingunerlutsitsisunik 2013-imi nuna tamakkerlugu katsorsaaneq aallartinneqarpoq. Maannamut katsorsartissimasut qanoq amerlatiginersut qimerluulaaqariartigit. Tarnip pissusaanik ilisimasallit angalaqatigiittartut illoqarfiit nunaqarfiillu amerlanerpaartaat tikissimalerpaat. Maannakkumut katsorsaaffigineqartut qorsummik nalunaaqutserneqarput. Illoqarfiillu aamma nunaqarfiit aappaluttumik nalunaaqutserneqartut suli tikinneqanngillat. Inersimasunik meeraanerminni kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimallutik kingunerlutsitsisunik katsorsartissimasut maannamut 500 sinnerpai. Meeraanerminni kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasut ilaat inersimasunngornermi kingorna katsorsartissimasoq Arnajaaq Joelsen katsorsarneqarnermi kingorna inuttut pisinnaasai pitsanngortut oqaluttuarpoq. Taanna kanngunngisarsimallunga assut paasivara. 32-nik ukiulik Arnajaraq Joelsen sisamanik ukioqarluni aallartisartumik qanigisaminit attualaarneqartalerpoq. Meeraanermini atornerlunneqartarsimanerisa kingunerisai imaannaanngillat. Imigassami atuerujussuarlunga, atoqatigiinnerup tungaanut killiseqanngitsumik pissusilersorlunga. Nakkaqqarujussuartarlugu soorlu sapaatip akunnera inuusuttuaranngorama nukissaqarnanga siniffimmiissinnaallunga soorlu. Sineriammi illoqarfippassuit ukiuni kingullerni sisamani tarnip pissusaanik ilisimasalinnit angalaqatigiittartunit tikinneqarsimalerput. Taakku inersimasut meeraanerminni kinguaassiuutitigut atornerlunneqartarsimasunik katsorsaasarput. Taamanikkut pilersinneqarnerani siunertaanikuuvoq inuppassuit ilisimaleriikkatsitut taamanikkut meeraanerminni kinguaassiuutimikkut atornerlunneqarnikuupput. Taavalu nunatsinni inersimasunut neqerooruteqarani. Angalaqatigiittartut 2013-imi aallartinnerminniit inuit 500-nit ikinnerunngitsunit atorluarneqalereerpoq. Inuppassuarnullu iluaqutaanera takussaalereerpoq. Maannakkumut takusagut aallaavigalugit malunnarsereerpoq ilaana iluaqutaasimasoq assorujussuaq. Sutigut tamatigut. Arnajaraq Joelsenip meeraanermini killissaminik qaangiiffigineqartarsimanini pissutigalugu nammineq meeqqaminut killissat eqqumaffigillualerpai. Katsorsarneqarninilu iluaqutigisimaqaa. Inuuninnut iluaqutaasorujussuuvoq, imminut nerulernikuvunga killissat sumiittut ilikkarnikuuakka, taava aamma siornatigut ernumagisarnikuugaluarakku meeqqannut ingerlateqqissinnaanerlugu qanoq paarisassanersoq imminnut. Taava nalornissutigiunnaarnikuuara qanoq ingerlateqqissanerlugu meeqqannut. Taanna pingaartittorujussuuara. Malaysiami illoqarfiit pingaarnersaanni Kuala Lumpurimi islamimik upperisarsiortut atuarfiat ikuallammat atuartut 23 ilinniartitsisullu marluk toqupput. Taama nutaarsiassaqartitsivik Ritzau allappoq. Inersuarmi sinittarfimmi ikuallattoqarnerani atuartut anillassinnaasimanngillat. Matu aniffissaq ataasiinnaasimavoq igalaallu saviminernik ungaloqarmata igalaakkut aamma anisoqarsinnaasimanani. Ikuallanneq qanoq aallartissimanersoq suli Malaysiami pisortanit ilisimaneqanngitsoq nutaarsiassaqartitsivik AFP allappoq. 2024-mi OL Parisimi ingerlanneqassasoq pisortatigoortumik pingasunngormat tusarliunneqarpoq. OL-ip ataatsimiititaliarsuata Parisi OL-erfissatut toqqarsimagaa Perumi illoqarfiit pingaarnersaanni Limami saqqummiunneqarpoq. Tamannalu Parisimi TV-kkut malinnaaffigineqarpoq Eiffeltårnillu eqqaani nalliuttorsiutigineqarluni. Ulluni tulliuttuni silap qanoq innissaa saqqummiunneqannginnerani siallerujussuareeraangat Qaqortup illoqarfiata qeqqani Coop sakkortusisarnera tasersuullu ulittarnera pillugu ilanngutassiaq naggasiutigissavarput. Ulluni marlunni siallerujussuareersoq Qaqortup illoqarfiani Coop ullumikkut pisarnermiit sakkortuneruvoq. Taamaalisarneralu alutorineqartarpoq. Akuttusaannarmik Coop-tarnera taamatut. Nuannarisarpaat taamatut Coop-kaat. Sialussuarnera inuit attaveqatigiittarfiatigut Facebookikkut aamma saqqummiunneqallattaavoq. Assilivaat ullaaq suliarterput. Oqalugiartornala. Kujataa tamarmi ulluni kingullerni sakkortuumik siallerpoq. Akuttusuummillu kallertarmat Narsami kallernera aamma tupigusutsitsisimavoq. Sialussuaraangat tasersuaq aamma ulluttarpoq. Tasersuup eqqaqalaannguanilu illoqartut tamanna malugilluartarpaat. Ja, tassa qerruinnarsuugaluit immernikuugatsigu taava nunanngortillugu. Una qeqertarannguaq ilaanni mikisuararsuanngortarpoq siallerlualeraangat. Qeqertaarannguarlu una sialoqannginnerani nunamut atasaraluartoq massakkut qeqertaaranngorsimammat pisuinnaq orninneqarsinnaanngikkallarpoq. Immaqa naatsivitta inga isua tassami immattarpoq. Tassa ruaatigut qallerpakka. Sialussuarnera pissutaalluni aamma naatitanik qalluinissaq kinguartinneqartariaqarsimavoq. Suu, kinguartitsilaarpoq ulluni qassikattanni. Kisianni ippassaani silagillarmat tassa naatsiiarpassuit kartoffelillu taakkua ingerlatitupallappagut marluulluta. Massakkullu sialuerummat tatsimi Una qeqertarannguaq nunamut ataleqqittussaassaaq. Silarsuumaa iluarsaatissavaa, imaattoriartussooq. Tinikkiartoriarpat nuissaaq. Massakkut ukiassalernerani sila unnukkut nillertilluni kanertalermat naatitat sinneri piaartumik aamma piiartariaqassapput. Tassa apeqqutaavoq manna massakkut siallerunnaamivoq maani en time utaqqilaariarlugu taava aallartissavakku suliaralugit ruuat. Taava sila takoriarlugu tassa kartoffelit aamma ilanngukkumaarput. Ruuat illinnat. Tassuugunnguarlu silassaq saqqummiunneqarpat suli siallertuarallassanersoq tassani paasinarsissaaq, unnussiorluarisi.